Koj kwv tsis nti hlo mas. Koj kwv tsis nti koj hlo mas. Qhov twm mas twb tsis hais, hais qhov koj lub tsheb thiab koj thaum. Thaum ntawd kuv yeej dhia, koj dab tsi them them koj. Thaum ntawd koj dab tsi tsis them koj kiag li los. Nws nyuj swb sav. Heev tiag. Heev tsis tsawg. Lub zos, yog nws nyuj kub ntej los nws twb ntshai thiab los. Yog niag twv tib cawm kub kom loo nkaus niag nyuj, ib sab caj dab ko tias nyuj swb plaws xwb tsis heev tiag. Mas ne yog. Ua yam ne. Ua yam ceev tawg yog. Thiab niag nyuj niag kub dab tuag. Cas niag nyuj kuj tsis ntshai kiag li na. Daim xwb. Cov koj khiav. Txhob los na. Daim txoj khiab los tes, daim txoj hlua pab. Ib yim plam plaws los. Thiab khiav, khiav. Mus, tsim thiab, tsim thiab luag, tsim thiab luag, tsim thiab luag, tsim thiab luag. Tshuav tau, tshuav tau, mas mam txiv tso saud na. Caum, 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 caum. Au. Maj mam hloov, koj twb tsis tias tuav tau tod rub los. Qhov raug twb mas tsis raug tshab mas yog tus twv muab nyom. Qhov no ces tab yuav cia swb kuj cia swb no. Nrau them ha.